Ngosi ngiyamada umastandi lona ngilezulwini noma lo manzini wonke kungatiwa ukuthi mina ngiyibhadali. Ngiko lo lokungenta ngingakhululeki. Hayi kwenta njani? Hayi hlohlobetela tinto ngathi uNkulunkulu akekho nawe ngenxa yentukuthelo yetimbo nongathi admit in prayer. Amen. Once we start being realistic with God Saqala senta tintfo njenge and understand that He sees everything around us sicondze kutsi yena ubona and stop konke trying to paint a picture which is not true Ungazami ke and stop trying to believe something which we know in our knowing, right, in our knowing noma ukholwa this thing intfo cannot happen. noma ukholwa intfo lesathiwe kutsi ngekwati kwethu le wena ngeseyenteka. Kwawena nawuwedwa ukhona ukuyibona yendeni. Even you, when you are seeing it, you don't see it. Once you start being realistic, that's when the rightful things and the real thing will start taking place. Now uqala You are the one that you are the one that sets the pace of what needs to be in your life. Wena ke And everything that happens in your life, it happens based on how you speak and say to tintfo kutsi yourself. tenteka empilweni yakho ngekutsi wena ke uthintene If you are realistic and honest, firstly with yourself, then you can be realistic with God because you are able to be faithful and honest with yourself. Nangabe urealistic kule kutsi wena We start setting the pace of how things should deal with us based on how we address ourselves. Sicala ke sibekele lizinga sithi intfo kwamele tenteke kanjani ke empilweni tetfu ngekutsi tsine ke sitenta njani. Ngikhulumile ekuqaleni ngathi there is a language you can teach your practice. There is a language you can teach your child. Yakho noma I imoto fail. yakho. But start by being honest with yourself. Kepha kuqala ngekutsi wena wetsembeke kuwe. Am I making sense or nonsense? Forgive us, there is no electricity. Amen. Yeah. Amen. And he set me where? Down. Wasihlalisa ke The ngaphansi. problem with people, Mama Teddy, who doesn't sit down, Inkinga ke abantu labangahlali phasi they are a problem. bayinkinga. No matter what you can do for them, it's not enough. Akunandzaba ukuthi bentela So before the Lord performs a miracle in your life, He will cause you to understand kwentela ummangaliso ke and help you take a stock of where you've been. Phindze futhi akwente ukuthi wena ukhone ume ubone lapho ukhona khona. Then He performs the miracle. Bese sokwentela lo mmangaliso. So we can quicken how God and when can He intervene in a situation by you sitting down and acknowledging honestly where you are. Thina ke singambanga uNkulunkulu ukuthi asheshise kwenta ummangaliso ngenxa yokuthi wena ke uthembeke lapho ukhona khona. Admit that you are in a valley Vuma lokuthi wena usesigodzini. And they are dry bones. Kunemathambo lomile. They are white. Phindze amhlophe. Meaning it is impossible for me to go past this wind. Lokusho ukuthi It's ke vele clear. ngeke sengikhone. Kuthi indlela lengaba nalemali yale school fees lokukusele 5 days. Angati ngawenta I njani. don't know what to do. You get what I'm saying? You get what I'm saying? Amen. You get what I'm saying? And another thing that I've noted by myself is Lokunye ke lengikunakile ke ukuthi we end up by not sitting down. Ngekungahlali ke phasi. You end up chasing away people who can help you in that situation because you are Bese not, uqala ke nokugijimisa abantu labangakusida kuleso because of the fake image or the fake picture that you have made. You are still trying to convince yourself about the picture that is not real. Usaqala ke. So you end up blocking destiny helpers from helping you because you are trying to convince yourself about something that is not real to an extent that is you are now taking it out by your mouth. For instance, imoto ifike. For instance, kumele ngibhadalele umntwana wami esikolweni. You have to pay for your child's school fees. Namhlanje ngaphi? That's the Ing-9. Mhla ka-10 i-deadline kumele ngibhadalele umntwana wami esikolweni. By 10 is the deadline for paying the school. Ngalokhu ungahlali phasi. Because you don't sit down. Uthi khanza ungasaboni lokuthi vele ngikele plan yakusasa. You don't have tomorrow's plan. Kanti the more uhlala phasi And now when you sit down ubona lokuthi ngiyitshele plan lokuthi ngithatheni. And see that you don't have a plan for the 10. Uyakhona lokuthi ngiyitshele plan lokuthi. able to admit that I don't have the plan. But bantu abaningi But so many people batikhandza bathi-ke ngiyite le plan yakusasa saying that they don't have tomorrow's kutsi plan. ngingambhadalela ngani imbekezelo. How will I pay Mbekezeli school or my child's school fees? Bese bathi manje-ke angathi utawubhadala ngani imbekezelo kusasa, but itawuvela indlela. And then say, I don't know how I will pay my child's school fees, but the Lord will make a way. You didn't see it. Wena-ke awukahlali phasi. You think you still have got time. Ucabanga ukuthi usasenaso isikhathi. Meaning you are already on an era of trying to convince yourself and convince the situation of the reality. Lokusho ukuthi-ke usesendaweni lapho khona kwamele-ke uqale. Usaqala ngekutinusela wena, usatibonisa kwawena ukuthi awukho kahle, lento ngeyendeki ngalesikhathi, and sozama kutifostela kuleyo and kungabi inkuthu emakejele. Utawudibana nemuntu lapha e-Spar, umuntu umngane wakho akatheni lo well-off, lo ngaba nendlela yokwakha le plan, but ngenxa yokuthi wena ungisebentile, usafuna ucabanga ukuthi lokuphethe kukhuluma nje kutawulunga, ubungathi lokhu kutawulunga kude, ngisho livesi elisekela ukuthi kutawulunga, and uNkulunkulu akakwakutshela noma ngemprofethi noma kwakhuluma indlebeni ukuthi kutawulunga, lo mmemetela kangaka kude, ngisho imbanze yawo, ublocka your destiny helper ukuthi beyingastepa in that, ngoba le issue yekungafuni loku-admitha ikhoza ukuthi ungaliboni leli godlo lesweni lakho, ubona leli likulabanye. Because you want to see what's in your eye and see what's on people's eyes. Amen. Asize makutane ngihamba. Do you know ukuthi ungacabana nemuntu la? Do you know ukuthi ungacabana nemuntu la? And then do you know ukuthi ungacabana nemuntu la? If someone here And now ucabana nalo muntu la. and if you give that person, Niphendulane kabi la khumbi. answer each other Naniceda kukhuluma kabi nalo muntu. And then after that, But le ndlela engqondo yakho leyakhiwe ngayo, utawuchubeka umphendule lo muntu noma sofika emsebenzini. That person. If you are driving, ukushayelise kabi lo muntu elithoba. Now we are shy and that person, now we are shy and that person causes you not to drive very well. You are already now at Mvakwelitshe, but your car is moving zigzag. You are still, you are still trying to protect yourself from that person from Hilltop. Usazama ukuthi kuloyo muntu waseHilltop. That's how the mind works. Ingqondo isebenza And your spirit needs to be aligned. You need to understand. We need to start doing self-introspection in our mind, in our souls, in our spirit, and then align all these three things, because it's what makes us to be human beings. Bese letimo leti And understand how do these things work for them. It's good by faith to say God will make a way in the spirit. Kokuthi wena-ke uthi uNkulunkulu utayenta indlela-ke emoyeni. In the spirit, in prayer alone, when you are declaring and believing God. Ukukholelwa kuNkulunkulu. Then also you need to come back also on the second part that forms you or makes you to believe, Kwamele phinde futhi uthenga ingxenye yesibili leyakha. Which is your soul. Lokungumphefumulo wakho. Your mind, Lokuyingqondo yakho. Your mind combined with your heart. Ingqondo-ke ihlangana You need to come, ngilapho ke la kumele ke besoba more accurate khona ngema time frames Be more netikhathi. Accurate with your present part. Ngema time Because it's private part. Kwathiwa ndokuinterpreta ngaliphandle ehlelweni. Ah, no interpret anointed. Makanzi wakane matemu lamanye. Aeroplane flight. Come there. Do you understand that? You are made up of these three things. Thina-ke sakhiwe ngetintfo Body, letintsatfu. soul, and the spirit. Umtimba, umphefumulo Thank you nenyama. very much for faith in the spirit. Siyabonga kwethembeka kwakho-ke emoyeni. But we need to position you properly in your soul. Kwamele phindze futhi nawe utibeke utihlelise kahle-ke nasenyameni, Moyeni. nasemoyeni. And also work on you also on the body part. Phindze futhi usebenze ngemtimba wakho. Hallelujah. You understand that? Ngabe niyaqonda yini lokho? When we read on Ezekiel chapter 37, verse 1, Nasifundza ngeHezekiya 37 verse it 1. seems as if Hezekiel went to the experience and Kubonakala kwangazuthi Hezekiya-ke nawe sesofika kuleli zinga. wangena kulento leyenteka lana kulombhalo ngazuthi lento sobese kenyalo kwenteka kulomoya le Like it happened in and the kwentekeni spiritual kwalomoya kubukeka ngazuthi nyalo realm. lo And as it the happened in soul the yakhe spirit, sengikhani his soul relate now noma is iletha the relating time frames of what or happened, is giving the time helping the frame body to be one with the Umtimba spirit, ukuthi ube munye the ke soul and nemoya, the body. nemtimba kanye nakho konke lokwakha umuntu. He was helping his body to sense and feel what Yena happened. bekasita-ke umtimba wakhe ukuthi kukhone-ke kuva phindze kwakhe ukuthi kwentekani. Lokho kwenteke eveni lakamoya. So he was narrating and bringing answers of what had happened. Aphinde tiphendvulo tanakule besekwentekile. Amen. Hallelujah. Hey, manje le ndlela engibuka ngayo ngazo sinisi lo gesi siwahambisile. Ayikahambi so siyaqhubeka. Amen. Hey, asambeni. And set me where? Down. Hands. Where is he sitting me? Ngabe ukuhlalisa phasi. In the midst of the veil. What is a veil? Yini isigodi? Kule nkinga lo. The problem that you have. Akubaleki kwakule nkinga. Don't run from that problem. Uhlaliswa nje la eceleni kwakhe. Just sit next to it. Siyathi alisaba libhubesi. You know that you are scared of a lion, Hlala la eceleni kwakhe. but sit next to it. Siyathi asaba kushaya ama-deadline. You know that you are Thanda ukuthi na ungena lapha ema-office bathi lona ke lolo ubhadala kahle. Like it when you enter office and then people say this one pays on Hlala time. la eceleni kwalo kungabhadali this time kahle. Sit next to a not paying on time. Siyathi ukuthi uyathanda ukuthi nayiqala inyanga. You know that you like it when the month starts. Ucela uthatha ucingo lakho You take your phone. ngoba umlomo wakho. Faca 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 bo i-wallet, i-rent, imoto yini. Pay all your bills. Ngithanda kubhadala one, thanks. When you like it. Kunetikhathi la kumele ishintshe khona le nto leyo because kumele ngaleso sikhathi usale uprioritize with all uya ngalo sekumo urgent at that time Uye ngokuthi lokumele and start prioritizing properly. Kunetikhathi la khona uNkulunkulu atakuba khona emandla kukhona ukuthi uswipe konke ngesikhathi. Phinde kune-season la khona angeke avumele khona ukuthi ukhone ukuswipe ngasame time. La khona kutakuwa khona one by one kuwe lokwe-rent kumele umixe rent, phinde kuwe lokunye ukuthi hamba ubhadala imoto hamba uyimikise. Akusho ukuthi uNkulunkulu soshintshe noma salushintshe lokuqonda ngayo. Siyaqhubeka sithembe konke lesikwenda ngandlela kumele sikwende ngayo. Akusito letinto letisitshela ngila sibonakala khona ukuthi sidinte kanganani kwenta letinto nasitendela. That is where we are seeing that how real we are when we are doing things for God. Ngoba labanye bethu asimthandi uNkulunkulu sesibhaciswe kulokhu nje lento iyaye ivele once esikhathi sinye. Because our things happen once. Akasakhoni lokuvela kahle lolucelo ukuthi nakuphi kungakuphi. So we don't see them. Sokukhulunywa sekuze kuphostwa ngawa mina konke ngikusotha nje nayicala. Chapter 5 sengicethile. Ngaze ngikhuluma kanjani? Angithi ngithi mina lesi sikhathi kutawenta mabomu uNkulunkulu ukuthi lesikhathi sishintshe. La khona kubowehla one by one. I call it the daily bread. Money and pay them and pay your Ngikubita bills one nge-daily by bread. one. Ya, lokuwa kwalento loyidzingayo ngaleso sikhathi ungabhethi kawuchamuka. And guess what? Konke lo lokwenta ngale ndlela ohlala ukwenta ngayo nakucala lesikhathi ukhandza ukwendile ungadi ukuthi kwente njani. Ngizama ukuthi. Ukuthi ngeke ngize nginike onke lama tips I'm trying to ngike tell you that I won't give you all the tips. I don't Angiwati. I don't know them. But ikhona le ngikwatiyo ukuthi kunendlela yokukufundisa nekukulungisa. But I know that there is something that has a way It's of called the teaching Holy you. Spirit. It is called lokho And the Holy Spirit is God himself. Nguye lona ndlela yekuthi lakubita khona He has ukuthi the way uzume that way aphakamisa causes you to ezulwini. jump, causes you Lakuthi to ushone jump. khona phasi nguye lokushonisa phasi akwakhele nendlela. Umali wengcwele ngimata khona kwena. That's the Holy Spirit. Namhla ngidophakamisa mali wengcwele 2010. Nangabe sodziniwe uthole kalukhuni empilweni yakho You are nangimali tired wengcwele. and you Ngiva ngathi ungamzama mali siyasebenza bayalalela. Ungeva ngathi sonto lokufuna ngoba awusikule awusimali. Amen. Do you understand that? Lophakamisa mali wengcwele njengalo ngasithi umuntu. I'm here to exalt the Whether udziniwe noma uthole kalukhuni. someone, whether you are Nangimali tired, wengcwele ungamukela. you can receive the Holy Spirit. Maybe bosocabanga ukuthi uhambe endleleni engiyo. Nangimali wengcwele. Ungamemukela. You can receive the Holy Ngendlela lenda ngayo kuEzekiel, The way he isandla saNkulunkulu sahlala kwakhe. Ezekiel, and And namoya waNkulunkulu wahlala kwakhe. the Holy Spirit was And upon him, wamhlalisa. and he set him. Labanye bethu akusikuthi nje sidinga moya wengcwele. Some of us, it's not like they need the Sidinga kwathi nje ukuthi namoya wengcwele uyahlalisana eceleni kwelithunti lokufa. We need to know that even the Holy Spirit can cause you to sit next to the veil of death. Ngikela kubhinda ucast elithuna lelithunti lekufa. Ngalesi sikhathi kuyenteka uhlale eceleni kwalo sebenza ukuthi uNkulunkulu uqobo Sometimes lwakho it happens lokubekela. that you sit next to it because it's God. Bekela kukhesa nekuthi uNkulunkulu noma uve ngathi impilo yakho ivalelekile Thembu. Stop cursing and then thinking that your life is now is not moving forward. Kuyenteka nje akubeke nje angathini. It doesn't Season of that dryness. place you in the desert. But ngithi kuhle na ubekwe nguye in the season of dryness. And it's good. The same spirit or the same Holy Spirit I'm talking about. Lo moya lengcwele ngikhuluma You ngaye. can do for further study, go to Luke chapter 4, verse 4. Ungaya kuLuka chapter 4 verse 4. The Bible says Jesus was led to the wilderness Bible lithi Jesu ke wasesomiswa ehlane. by the Holy Spirit. Waholelwa ngumoya longcwele ke ehlane. And the Bible says he met dangerous animals. Bible ke lithi ke wahlangana nezilwane letiyingozi. So I'm trying to say, Ngizama ke ukuthi even when it's God that has instructed you to do things, to do certain things in your life, noma ngabe nguNkulunkulu okutshela lokuya lokuthi wena abantu you ezingozini can't yakho. use what you are facing to detect if God is with you Angeke or not. ukhone ukusebenzisa nakule nobhekana nawo kusho ukuthi wena uNkulunkulu unawe noma akekho nawe. Ake ngikusho kahle. Make ngathanda. Uyangiva mos. Uyangiva. Angeke babe maseko uze ukhone kumcrema lo nkulunkulu uye ngethi hayi nkulunkulu nakanami noma nangivuthe emoyeni yonke indoda yami ihamba kahle. Akusetshenziswa tintfo kuchaza bukhona baNkulunkulu. Bukhona bakhe lokuchaza ngaye. Bukhona bakhe nalokuchaza kimi. Do I make sense or nonsense? Lift up your hands. Father, if you are here, you are tired, Ngabe uyana ke and you feel like you need God in your life, uva ngathi udinga uNkulunkulu. or you need a new visitation in your life, Noma udinga ukuvakashelwa we will all lift up our hands Sitawuphakamisa and we will all sonke say this prayer together. Sitawusho umthandazo lona kanye. Say this prayer in faith. Usho lo mthandazo kanye. If you will say it in faith, Na utamusho you ngekukholwa. will have an encounter today. Wena yokuhlangana ke naye. This will be a week of an encounter for you. Leli taba liviki ke lekuhlangana ke naNkulunkulu. You will experience God in a unique manner. Wena yokuhlangana naNkulunkulu. In your house. Ehlukile endlini yakho. While I was repeating, while I was preaching, the part that says, He set me, Ngisaphinza le lethi yena wamhlalisa phasi. He is going to sit you this week. Na- He's going to sit you when you are asleep. If He is the one that sits you, Nangabe kunguye lokuhlalisa I phasi. encourage you to obey. Ngiyakukhuthaza ukuthi wena ke ulalele. Obey Him. Mlalele. He is the faithful. Yena ke uNkulunkulu. Father, we thank you. Here are your people in front of me. I am praying for each and every individual that is tired. You have said, Let all those who are heavily laden, let them come unto you, shall give them rest. Father, here are your people in front of me. I pray that may you begin to bring direction and order over their lives. Some of them are tired. They didn't know what to do. They've come to this place seeking your word. I pray that everywhere they have touched, may it challenge and open their minds. May it push them forward in every sphere of their lives. May you increase and answer their prayers. I pray, Father, that in our midst, may you meet your people. The same way you met with Paul in Damascus, let it be over this place. Meet your people in this place. Let them say they went to this tent and their lives will never be the same. And I pray for a divine visitation. Nalabajwayele kuta lana today, let it be a day that way you meet with them. Let this be a day where humanity and divinity meets in this place. In Jesus' name, amen. Say, Lord Jesus, come alive over my life. Come through the word. Challenge me. Stretch me. Order my life.